Long live, long live. YAC long live. Long live, long live. YAC Aceh Pading Nangma. Padingan, padingan. YAC Aceh Pading Nangma. Padingan, padingan. Youth Alliance Against Corruption Thihekpen YACC Bukajun Regional Committee atumpen puthot arpukimi kecebat pontu Lason si pini japralangso jutang aklamalong YACC Bukajan Regional Committee atumpen reshuffle a program dengpon mate arpu kimi cebakpon bangso along penangan klaim bang photum cetong ponsi sayang deng mesen pen pachun pon longlo lapen bangso amai along mai chori pon YACC Central Committee President pen si mai japon lo la pen President ke hai pen kringje pona tengke alang litum pen ajok kedam tang apor sitame penangana ke mia sai rada pan ke klem pi pon long lo la pen kebang je apor sitame rada pharman sinilitum arja pi thipji pusi alangli ningje pon lapen kicho pangli masai ki klema tuma phan nilitum asong pen sodak pen khang ponji puta alangli pen lamthe jai pon anpar da pini sayar pukimia phan abang phukaching wai pon lake president Anand Rongphar VP Dhuni Tiso General Secretary Longkiri Rongpi Assistant General Secretary Sunil Ingti Finance Andhuni Singnar Assistant Finance Bikas Rongphar Office Secretary Bismo Ingti, Assistant Office Secretary Sarbinong Rongphar. Apen penang an member atum pen arjab dhunsi non kebang G pen ke kitu an asai sitame alang litum pen si arjab pon rapet po posi lam thena pachini dun tang te alang litum alam thila arjusina. News Desk Report Divide 365 Kirby Live. Ini nilitum Bukajan Regional Committee YACC pen body risapola meeting pini chunpon pamelo laben ke nilitum kadu kawe members nilitum fulfill ponno lasi nalitum handa kebang pocorol tangkina tuma dak kacing wai mata pinang tuma asong lahim pen kupia kimang kan sinang tula bangsa asong pada lai kitni tuma rat anu patni nilitum asong karjab mate ade dingklui pen corruption ning dog de ning hang he asong lo lapen nilitum penang ana corruption ahor mo bang nilitum check and balance kuri dun bom lo every department system nilitum dam bom lo claim bom lo memorandum ben chenglok kaprek nilitum penang an nilitum ke claim ke dam amu chet heglong lo lasi penang an officer pen chenglok penang an tum bang nilitum asong phanta isi nang phere mate nang thirik dolo lahelo nilitum ke claim ke dam amu bang tangke pininga tum dak regional committee along de bangpan membership mate office direl ini nilitum Ladakh Bukajan Regional Committee long kadu ko pen 17 members anilitum members et pon lo thapon lo lapen nilitum ningarong lo non ge bang jila anthuse Bukajan Regional Committee atum alang litum claim ke dam me opo me pikpo po matha min se alang litum aning cherot kutben pini Bukajan Regional Committee body reshuffle along ningarong pon lo nilitum Central Committee penta angkinal kumda khai kisung dara husami nalitum kami natuma asong mas tami arjab bandi kuma nilitum kedam tang dam me penangan department long forest along sidam me nilitum indefinite a program a flex lahai sumar et ben nilitum rules and sensing ti pakalong nilitum penangan asong ben celang ben nilitum ala forest along nilitum ala illegal appointment aputang nilitum che fight pidun lo